Mariet at Redmond. Redmond, o, mae hwnna'n bas hybrid o'r arpeniad yn ffydd i McManus ac am arbediad gan Ramsey. Jamie Mullen, cyfalenti by Jamie Veal. Ar ei droed chwith rwan. Groesia dyfn i mewn, teg at Mendes, mae'n cael ei ffynio allan. A mae'r gwiriad arbediad o Dido gan Sabre. Yr ergyd gan Aaron Edwards, mi wirodd i ar un o am ddiffynwyr y tîm cartra. Y Sabre di mynd un ffordd y bel yn mynd ffordd arall. A mae'n oedd am ateb yn wych ac yn cadw i dîm yn y gêm yma. Rosgrwb, redwr mor benderfynol, mor gri. Mae'n epsiwn eflaen, sylwch ar Elliot Evans yn brasgamu ymlaen. Rosgrwb mynd i hun ar arbediad gan Jones yn angenrheidiol. Jones. Yn Fawcett. Fawcett ar ei droede. Oh, a mergyd gan Daniel Fawcett. Ac am arbediad gan Ryan Wood yn y gol. Fawcett yn troi ar ei droede. Ond Wood yn arbed yn rhagorol.